¿Qué tal? Bienvenidos a un nuevo video para Riders in the Street. Mi nombre es Ricardo Moguel, tengo 17 años y actualmente llevo 2 años y medio en el deporte del BMX y hoy les voy a presentar mi bike shed. Mi cuadro es un Federal Stevie Churchill ICS en número 20.6. Mis grips son unos Primo con Barents Stranger. Mis bars son unos Federal Stevie Churchill, medida 9 por 27 de largo. Mi poste es un Stranger Tripilot B3 color tornasol. Mi headset es un Colony igual en color tornasol. Mi horquilla es una Eclat Storm. Mi masa delantera es una Colony Watt, la traigo con rayos Colony en color tornasol. Mi aro delantero es un G-Sport, es el Roll Cage. Mi llanta delantera es una Cool Band, la traigo en camuflaje rojo. Mi asiento es un Subrosa con un tubo pivotal Colony en color tornasol. Tengo unos pedales Federal con unos crank Primo Stevie Churchill. Mi bottom bracket es un Primo en medida 24 milímetros. Mi estrella es una Primo, la tengo de guardia con una cadena KMC en color tornasol los dos. Mi cassette es un Colony Watt con rayos Colony y un aro G-Sport Roll Cage. Mi llanta trasera es igual una Cool en camuflaje color rojo. Mi peg trasero es un Federal. Mi peg delantero es un BSD.